eyona ntsimi inkulu evelisa iti eAfrika. Ayikavuki ncam susela oko yonakaliswa yatyhuthulwa kwiminyaka engaphaya kweshumi eyagqithayo. Abaninzi apha basazikhumbula kakuhle iziphumo zogwayimbo olwaqhambuka eMagwa, ziphumo ezo zazingezihle konke kulo mmandla wasemampondweni. Sahlala i-21 months singarholi, kungekho ngeniso, kodwa sisebenza. Ndingathanda ukuthi ebantwini abacinga ukwenza le nto eyenzeka apha eMagwa mabangayenzi. Xa kukho iingxaki ezifana neengxaki ezizazisivelele, fanele bahlale phantsi kuthethathethwane. Kangaba sineti eyayise iredi uba iye eMalawi apho sizokhompyutha namanye amazwe. Neti ayifuna kakhulu eIndia. Loti ayizange ikwazi ukuya eIndia. Laa nto yasibetha kakhulu ukuba abona abantu babethenga kakhulu iti babe belacala. Mna ndikwazile ukusurviva, endifuna ukuthi enye yezinto ezenza okokuba mandisurvive kuba nditshatile, umyeni esebenza ekwazi ukuprovide ekhaya. Although ke xa uwedwa ujongene nayo yonke i-needs zekhaya akubi lula, kodwa ndakwazi ukusurviva ngakumbi kwelaa xesha lala maximum ye-21 months esasingazange sayipeya. Bekungalulanga. Olo gwayimbo lwatyabula le nkampani izigidi zeerandi. Abatyalimali bemka kwalapho, yabe intsimi eyayiqeshe amawakawaka abasebenzi idlakazekile. Kwade kwangenelela urhulumente wephondo wahlawula imivuzo yabasebenzi. Urhulumente usebenzile wase-Eastern Cape kakhulu ukufaka ukutshintsha imeko yobume bezi Tea Estates zimbini, iMajola neMagwa. Ngoku uyasetyenzwa, kodwa ukuze ezi estates zikwazi usebenza kakuhle, sifuna ubona namanye amabakala lana esenzeka, kukwazi ukuba iifactory ezi zivuseleleke. Ukususela ngo-2016, urhulumente waseMpuma Koloni selebinze ngemali engaphezu kwama-300 ezigidi zeerandi ukuvuselela namasimi 80 azihektare ezingaphezu kwe-1,700. Fundiswa Mhlekude kwiindaba ze-SABC eMagwa, eLusikisiki.